Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e hafoin simu keixa husi komunidade sira iha suku Debos, postu administrativu Suai, munisípiu Covalima, ne'ebé hateten katak durante ne'e sira hetan baku no ameasa husi oknum F-FDTL, PNTL, UPF no BOP. Líder nasionál ne'e husu ba membru F-FDTL no PNTL atu labele baku no ameasa komunidade ho forsa, maibé nu'udar lutu ba nasaun tenke hadomi no proteje komunidade sira husi ameasadu oioin. Xanana husu ba komandu F-FDTL no PNTL iha munisípiu Covalima atu kontrola sira-nia membru ho di'ak, hodi labele hatudu atitude ne'ebé la di'ak hasoru povu. Halo de'it, halo bele, halo butina, tanba ita real tudu, fora do governu, fora do governu, maibé ha'u halo de'it apelu ba forsas defeza, forsas seguransa, atu respeita imi-nia instituisoens ne'ebé mosu atu defende povu, la'ós atu hata'uk, la'ós atu baku. Forsas defeza, inimigu tama nia oin. La'ós atu baku fali ema, la'ós fali atu rasa fali ema, hata'uk fali ema. Ida-ne'e la kumpre nia misaun. Forsa polisiál, komandante mak ne'e, atu defende, atu proteje populasaun. Ne'e duni, ohin, diretór ona katak iha autoestrada ne'ebá ema tuda, husu ha'u halo apelu ida, ha'u labele dehan fó orden, tanba iha liu, ne'ebé halo apelu ida ba komandante atu investiga didi'ak katak sira tau iha fatin ne'ebé hodi sira pode. Tuir informasaun ne'ebé espalla katak razaun membru F-FDTL no PNTL baku komunidade tanba deskonfia komunidade ameasa no baku padre ida, maibé realidade informasaun ne'e la loos. Aleinde ne'e, komunidade iha suku refere mós hato'o informasaun kona-ba atividade krime balun ne'ebé sempre akontese iha autoestrada Suai, ne'ebé sai ameasa ba vizitante no povu Suai rasik, tanba bainhira vizitante sira hala'o viajen sempre hetan tuda husi ema deskoñesidu. Hatán ba kestaun ne'e, Xanana husu ba komandu PNTL no mós Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima atu halo kontrolu no seguransa másimu ba autoestrada refere, tanba bele hafo'er naran munisípiu Covalima iha mundu internasionál. Almeida dos Santos, Clementino Maia, GMN.